Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Obotuko no bwa gatano narimo mwancho murigaria somo tyenyiga okatatu mwaka bw'ekirubere 2025 ne monche nkuru kwa Clinton Ndigi no gusaba kwanenga gwatware ritko ligiya kwanyara kubago kwego kene mirubirio yagendera sembeo y'Ensoko TV chinsabo ngo kwarigania asema sema yakuru Ensoko ensa AM tonyara ko batuko sangana kurigeria naragya bariki baitu bamangana basangirira kuru asema mbyarenge ntambe asetoko murikira orongo rwagusi county ya Kisii ne county ya Nyamira abego county chance merongene na isano na hibera seri bagari abakombo atse kuru ase studio ya kabere ukikoene kya marugine chibichango cha rasenchirengia toko sabiru karanse ko benento kurbono wika omwere nyorobo go mwancho murigeria nabuko bwatie meseiga yamaye kuru Ensoko otukobwa rero ensa AM wethera se mitandao itekerero una Ensoko TV ensema ya Facebook na YouTube abega se mitandao yande na Clinton Ndigi taranyora senchira yobo ikirano ayigane gatia tokwariganda te otukobwa rero stadium tigabaire ko chegetima atalia intu batotige no twanyoreira abana baito no tokonyore besa twakane sukuru aso gwanja intu tigabatotige ndokwa abamenyi bamagwagwa kwemurunganirio ko gosererirwa gutagwirirwa chiduka na serikali ya county. There are a few things I will not do. One of them, I will not steal a penny from the Kenyan people. Kingo chwanchira obukurumia serikali yane oyo koriekerwo kyobora ibwense David Maraga oyenekeiria ba Kenya. Mbali na kuwa kiongozi hapa Emurua Degir, Ng'eno pia alikuwa kiongozi katika jamii yetu. Aboigo muraibwense William Ruto nigara eamate abasani naboiga bairi asemisyo ko mwene nyagusiro mojumbe bwense mwe bunge ya Emurua Degir Joanna Ng'eno ase county ya Narok. Karibu sana mwancho murigeria botuko bwara bono tuguchakana robotiro kubwatia ekarense ngima egochengera ritukeriga lya basubati likonekiwa kira riposiriko chikagero chokonekiwa charikisano na isato chumo tyenyoiga igo ritukoria rero ebyombe ao bya basubati naboigo bari bakoigerera obwene bo basubati byekirania ritukeriga ime ya University ya Kisii bagokwana hase eabisyo mu commissioner bwe county ya Kisii bakorobono motendri webyombe byo Stella Achoki abigo mokonyi bo commissioner bwe nsemo ya Kisii South Grace Ouma chinga kichoko bose chinga ki chigo chakya etaro yabo go cha University ya Kisii niko bono baereire ebitambokero babekire kwenekia kurwania amakongo hali akonyora abasubati nabigo kwenekia abasubati kubwaterani kwa bare ase amabaga yoborai elio kuikirania richiko muri kitopetu el machini ni warenga sayo robotiro ya senchero bwikirana chinga kensenkima ya richingira lichikuria bakungu me county ya Kisii nigebyombe aobyo kwegerero bwene bwa basubati kubwaterana no mokonyi bo commissioner bwenseme ya Kisii South bara kulichingira litukeriga awa na mutende bwebyombe byo Stella Achoki nigairaire igoro yekirenge kenekyo mwako yiga asumono we Kenya Moriro Give to Gain ile kwenekya abakungu ngwikirania bale amange asamagimabo. Leo ni siku kubwa ya kusherekea wakina mama katika inji yetu, na leo tulisema ya kwamba tunataka kumark hii theme ya Give to Gain hapa katika kaunti yetu, ambayo tutaangazia zaidi juu ya hii theme kwamba we need to give our time, we need to give our resources, we need to use our influence for purposes of ensuring that our women are gaining in our county. Asenseme aye mokonyi wo commissioner Grace Ouma niko areire mirobere serikali yabekire asoko bakonya abasubati nonya neri bagari yabo asisiasa. So we have a lot to celebrate. We have the State Department affirmative action on gender and affirmative action, trying to propagate gender issues on women. We have the National Government Equality Commission, and we have the Constitution. Article 27, Sub-Article 8 talks about not more than 2/3 of one gender appointments or in elective positions.
So we must say, even as we remember this day, we also look back and see the strides. If you see today, even the political, women in elective position, I think it is at 23.7, though it is still very low, and that is why we are marking this day to remind ourselves, look at what are the barriers that have made us be where we are today. But we also appreciate that steps have been made. You look at the bottom-up economic transformation model, it is very key on women, trying to ensure that empowerment is real, even for the women. Baigo Stella Choki nigo atebirana nigo kogani koraro asaba kongo kubwateraniwa aso gwikirania mangana asa magimabo. Year in year out we have to mark this day kwa sababu women continue experiencing challenges kama kuna gender based violence bado iko, kuna femicide, kuna defilement ya watoto wasichana, kuna teen pregnancies. So vile tunaendelea kuongea, tunazidi kupiga sauti kwamba hizi vitu ziweze kupungua na wakina mama wapewe nguvu ili na wao waweze kutoka katika level ya poverty. So tukiangalia tunaona ya kwamba kuna baadhi ya wamama ambao wametoka nje na wanaweza zungumza, wanaweza jisimamia, wanaweza enda shule. Hata transition ya wasichana imekuwa kubwa. They can transit from primary to secondary school level. So there are some levels of milestones ambazo tumetengenezwa, but we need to do more so that we achieve the targets. Nabono okogani ngoraro asamara a 2030 osira abasubati. Even the Vision 2030, our blueprint, has I think it is also very strong on women empowerment. So we celebrate this day, but we also remind ourselves where we have come from and where we are and why we are not where we want to be. In fact, Vision 2030 foresees women at better places politically, economically and socially. So we wait to get there. I know we are on the MTP4, but we still have time to do more. Reporter ya Ensoko TV kure kaunti ya Kisii, Chepethuel Machin. Lema muri kitopetwel machini na roboti rwa senchira weekend togos kabosyo mwanchumo tigereria abonchoreria hase ensemo hire mbarabare negeti ya isanige ime chiro ya magwagwa bunge not Mugirange county ya Nyamira nigo ritukoria rero barobekana na korokia gutagoko kwa base getambokero gya serikali ya county ebegetoko gania gugochigotagora chiduka chiabo herio kwaga chegeti ekyo bagukwana hekerekyo nigo bono batebire ngamba bure tugwebirengere byabo igoro yoko gari gokogeti ekyo manyabano nigo batebire geti ekyo ni kibwate chieka 11 na bono mbare bariete obole mu bwegeti ekyo babwente kurusi gwaroro ndemero beriyo chikwene kyo muri kito Steven Nyarikiembunde na mange Vale nobororo bonene vale namato bakorobekana hase chiro ya mawawa hebunge ya North Mugirange ime ya Nyamira abonjoria ababwate chiduka mbarabare negeti gyesanige igobe murunganeirie getambokero gya serikali korarianga necho ko batagoria chiduka eriogo chigakora obwagachi bwesanige stadium gento kyabage kirimono lituke limo CCS chigacha gaibere chigaturangeria abruptly afasadly bora bako tutebinga ki nantu bwate ngeto ko batebi intuntu amanye tenge bali ko tutebi ekara twaiko bagatebanga egeti stadium gwa gatwere maga stadium eyo netago likiduke chire chonse nseme yama ye chiro tokabatebi tata kimugo tago likiduka chiro negeti kebwate chieka chisaine Watu wadango chitu Kenya takejiruo mchengo Samueli ndubi akaratu atebu kona watu ekaransa tokatanga ndi chituka ngakibo chituke chiakachirwa ngakintambe sana korwa karatu rabake chituka no chira negeti kiraria boro integrity yaikire bono bare te sukuru chia so irari chede chiaka chigeti egeti batete korwa sigiakeire bono tokaburia abo gusukukorwanga kyote etego bakora bakatotenga aya conversation neche ngarakini egocha ekaro mwakore documents chenu chirebo yakiro montabu aterieta dikoridi chiduke ekyo esore abantu abanga bagorite chiduke echi na abande baremo
aibono mra ruto transfer binte bagukwana ekere kioni go baragire bakongwe serikali asekere bakoboria ngana aseki batete gotagora chiduka negeti yesanige nigo kibwate chieka 11 hichiwente ko bachikorosi wegetie kibene gotegeti nkiabwate cheka chiaye chire 11 acres no mole mobwe namba yo mobwe 1173 nkiakora bakurusha ageti ase 1173 bachi ko ini kroch ase ndo ole covered ne chiro batote bingene bana tuma kora mokocha munganye toje ko bakana karuma ko documents ange midini kyana ko ruono lakini intumna abanyana aba amagoso to kurusia abo batote beti binte bina marketu dichi kondo riko bwati wa ekero koira emegondo y'abantu Kenya nonye nigo amabori nigatirenga abamenye abumba begetwe bosio hasamangana yo gosangereria mahoni maiga igetambo kirekyo getarachiko bage koirwa ekaro twanyora nanko nganyugo tori twarangerwa buno yo minto ombuyereza egereti na koirorera yo twabeta ambush tukamenya gote bunga ya emogo chigwakanwa tukachikorenga ryo gwakanwa okwo tukanyoro gokale pegi yekogora public participation iti yakoretwe twerezwe ingango tago rigutole nigo batebire ngambaganeti stadium yesanige yarwetwe ne serikali enene ya Kenya asekorende batebire nga tiero sibo boremo boria bobekire ase stadium korusia baria konyora bayibire boremo bu bwigetie kyo stadium nu ntoye taetera kinti waibe ka sabu enderete kobera onye ge konyarikana stadium tigabaire gochegeti mataria intu batotige no twanyoreira abana baito no tokonyore besa twakane sukuru aso gwanja intu tigabatotige ndokwa pressure munorigereti mega yane yengati yechiduka ichikagire gocha gotagurwa nyore stadium yesanigege chikobage kwagachwa kenza bamenyi bagikeri kigimana gotebanga nerebiya ya serikali inyoge chikorosi getie yesanige ne kinga era chikorosi getie keria kiabegetwe kando na tariyo gotagura chinyomba chiabo chobonjoria korwase echiro ya mawawa yo gotoka ebunge ya North Mogrango ime county ya Nyamira ingo reporter en Soko TV riederanya Steven Embonde memara murikito Steven Nyarigi korwase county ya Nyamira tugosuka bosyo mwancho murigari abone nchira yamo yoko kubagwato kerobo semi aborokwa bari bagosomera obutari no bokorria semi bagani bono nigo ekiombe ya sustainable travel tourism agenda yekubwatira nababwatani bande hamwe University ya Kisii kia rurobo semi gochia saborokwa University eyo hamwe area ya Rongo bune nchire mo yokubakonya kwegendereria na gukora emiroberio yabo wetera somuroberio Young Change Makers in the University seminar yo mwako yiga Burkitu Cliforenge nwarenga somo igoyo arbatiro ya senchiro bwikira abarokigwa bali bagosomera course hospitality and hotel management as University ya Kisii moneri ya Rongo nigo bali nekibako gokera magigayo kwego bosemia ne kiombe ya sustainable travel tourism agenda STTA amana babwatane bande guru yechinchira chiabene baranyare kwegenderera asemirimo anakigima asensemo yobotali nyinekero barasoe asegeti amegeri ayo nigo akorwegwa gochia asabarako be University au abo aseli tukolero panyako baba twale seminde yo as University ya Kisii. Today we are here at Kisii University for one of our programs that is on youth mentorship. We are passionate about raising the next generation of tourism leaders who will rethink how tourism has been done traditionally. We know that traditional tourism in its form has not been beneficial to people in the places, it has not been beneficial to communities, it has not been beneficial to the environment. Kagokwana na Soko TV maiga yo kore semina yeri tukerimo niko Dr. Judith Gona oyo ole omo bisomo nene asekiombe kyogia STTA asingereruna nigo egangene nereo asebali bakorwa obokoreri aseme bogani au imensi ya Kenya kwena kabuna kobwatira bale aborokiwa abo nako bali bagaligia elinde bagendererie kobwatakana nogosuka kwa bwango gwense.
And we are hoping through this program that as we send out as many tourism leaders, like I said, equipped, enabled, and empowered with the right skills to ask the right questions, to write the right policies, to be in the right places, to develop the right products, to talk about the right experiences, with the right mindset, one that has been transformed, right? From transforming from us thinking that we are recipients, right? And changing our minds to say we are the owners of the resource. We are the owners of the resource. We can design it the way we want, we can share it the way we want, and we can give it power and the value that it needs. We hold this kind of seminars. We do at least 10 of them in a year. Essentially, that will be at least one in a month, but sometimes we do 2 in a month. But on the minimum, we do 10 seminars in a year. Boroki bono niko bate bigwe na kwegwe segetubuna emambe yabo niko edikereti obongaini bwabo asekera kile bago kora. What are we actually telling students? We're telling students that the future and where the opportunities lie for them in the future must be linked to sustainable development. Anything we do today that is not anchored on sustainable development will fall by the way. Aboga Dr. Mungaro Mare uyoro morokia ase University ya Kisii ligate babuna obosemi obwo ningo bole obuja kirima gotia asa boroki wabo ekegera sama tukaribo sionigo barache kokonyeka ase kerengo keigoro. It prepares them to start appreciating how to be involved in conservation of the tourism product, and it also helps the students to start appreciating that there's a lot that they can do in the field of tourism and hospitality. Nigo akambia mono gotia ase kiombekia CTM na watani au asemira mimi bagandreta okora nabako biko kubolia kuna amachika maya ayualengete sector yo batali nigabwana tekoroisigwa elio asire sector yo anakigema asabarokigwa is coming with a change, the risks that are there. We have also discussed and shared about the government involvement in terms of regulation and innovation, so that as the change takes effect, it can still be a safe landing for tourists. Bono niko yatigera sabara kigwa bwo ko bwatia obosemi bubairwe asenchera ya bene libachiko konyeka asama tukari bosio mpoteria Soko TV kurwa University ya Kisii Elitariane Wycliffe Orenge. Toska bosio mwanchomo ligeraria magega yenyomba ya Jafet Onsomo kurwase ekenyoro Kenya mokenye kegotoka se ward ya Kigogi nsemo bunge ya Kitutu cha North County ya Kisii kubwata umurero na kuya hasata atoretie kendo mutinyo eta niko litikoria rero yo kuriye kergo kebo jumbe ase bunge yo Dr. Alfred Ndemo wetera sababu atani vae bamwagachira enyomba egati yaba amate niko bono baira ne iriembu ya gocha somo skendemo asomo yoye boko konya na kumugania agendra no moyo yo boko bakonya abande bali na maganio muri kitopetu el machini na mange nigo ya ngomo ichano manene omotinyo eta kurengana na Jafet Onsomo oyo nyomba yae anyatuka bagekuya Wika kwera ase kinyoro kia Nyamokenye ward ya Kigogi bunge ya Kitutu cha North asumiro bwatete inse na gusamba kereke mabwate anoka ya ingiri tukoria Friday saa 12:30 ngorwe gasiane ya jwakali kina ikiro arango ikawara ko banga twali gasi ya jomo sine jifundi cyane kanyore fundi ane mugamde ya gante tubuto ngamde ya tora ikaka tumekwirana tukakoba nere goje ingire tega banyaro mwana no arenge isiko tukaramba nere andinga ya dadi ntaka pesa kama tikanda ikamwina mwango na achira kana me kasi ni ane ndo yana mu tukaramba nenga sangitai turine trafiki yane to kuiwe bikuwa kama tenga ya ore tore nae bikuri na bikura kama na twate so na bata june bigipi onkani ya bana ngoro barenge sport ngamte no nkanti ngoita bakara minyoka wandoro mwana ngata chetu na tumnyo kete kuru mwino nenga mate jama gorangia kuike junction no mwina ikuru kopero kama te no kana bikuri ne byo mwanto ikana trojo moro gochiwa kulingara bigara bana dina mate kiga sambete against manja rengo ngenda ya ringe ya irana abinyumba ya yete yo kera bono iga bakande majire gongo na mwantale de gocha mukaba sania baya ani mwandinga le mere na bana le mere de mwante intuirane mwango nyita simu mwango nyita mwante le mere na bagenda te kolmenga muirani reiga empia mana so gocha Litikoria rero nigaba bwatani boyo kuriye kirogo kyo bochumbe ase bunge yo Dr. Alfred Ndemo oyo abange bamanyete na dawa
abanyaka bakumwagachira Musayo Javet Nso mwenyomba wikakoera dawa no muntu bwate nkoro yo gokonya igotwa ekero twanyota habari nga umuntu umuriro sambire nyomba mantega iga tukamukwanira na banyara tukabaka na mabira manene atainane ngo batumando chiasa yu mantega abu egere rinde moende mokonyo muchioyu amaina twatege tukaba promise nganto irane egaiga nande no twirane egaiga ndoje nyomba yabekirwa amabati abantu baminto ntaetemba boriga omurai okogoikange no yo tariko goikange no rio ragere kura kuringana na Javet na banyakinyero nigo bamwakire mbya mono omoske Dr. Alfred Ndemo asiganga yo kwenekinga abana bachire sukuru nabo yo kumwagachire nyombe yo Nchegente getangane na ira ne ringambi ya mono wetera se chinguru cha Nyasaye no murayo itondemo okorire yente kiya ekiagere kere muchando yo bete ntuana korra muntu gaiga no yomo nabo batonjukana neta toko yuba gwetaga na gari bakonya lakini gaiga mbana gutacha tima tinga abantu bangocha kuyera nyumba ngocha gocha barenge gose lakini rende ndemo okorire wancha kwaye orokire asaya iga na asa konyire kakitwere ne ringambi ya mono na iga gochimwe kakindemo tigatumurigererie eriogerie abantu bonsi na ndo romoremu ndemo no muntu omoremu ntumumanyete na bore tijikura dikini chikamoeta lakini bono iga tore komo pakengori siwande maendre na gokonya mnangonyire iga bali bande bwate shida mbwate nera ndere ko bakonya mnangonyire ande ndere ko mutiga bikira bone 2027 3 namonere baketeka yo mwiso nigo bono barireira yogochkwene kimbachi komosira siganga yahe eyo omwako gocha nagoteba nigo baramosira singencho nigo agokonya balia barebokogania aiga ekenyoro gese tonyoro muchando oyo Nyasaye torendire urendira abana mwachete mukainyora mugaika ande tokabatebi karibu anchimo no mugambi bwekenyoro kaba karibu asengencho yo bakongu bwabete umuchubara naba umasira mwaretete abana mbagendete sukuru igabangi natai boronge oyu ngoretete pas nande moinyoire mwana wamenyira matoke ime lakini oinyoirwe nande ntwanya koragenteke ama NP nande mwebende makabere tabatari mwebende makabere 27 e polling station ya Mokenya yakaranga ki Kuripotiria Ensoko TV kure county ya Kisii Chepethuel Machin Mwancho murigiria soroboti uru no tukwira mutimoko mutangani ga semesema yakuru Ensoko ensa emo toskare togosiuma chiduka kenkore nanda seka getari getamba sensema yakabere togendra gwesemya mange Eye n'Ensoko TV oboroso bumugusi onye kubwata libolyo obosemya gusekero kende gyonsigoro yemirobili yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso womugusi ebago tebango yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Ensoko TV bonigo yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banyasaye abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa ikomirebere chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni
ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiri kuchoga ya rumba. Naboigo nto kwiba basai abakuru jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chia talafu. Le général Dangote Oye Mose Kunambi Ricardo Momo Oye Mama Dangote Netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka Nzube ya Bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa AM. Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena gakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase Chigosori au egati yabo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene egesoko TV oboroso obwo mogusi na nche Daniel Omwaga na botambe nigo bago Antona Erieta Suarez. Mukabora ingerango oye Chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bono omwancha omurigereria ayabuno mututire bwe Chigosori au nobe na kirengencho yokokokera. Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kiao Ogiensoko TV. Ibono nge kuchunchugere kokwariganiria na kokwerera Chigosori au obwikiranu. Tomo chako bwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo Antona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko olyo Jumamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe Chigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase Chigosori and he's awarded a penalty. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi. Karibu sana mwanjumu tigereria semesa ya maya kurwa ensoko ensemeiga ya kabere pia mona soko gandra gusangana ntu nabono togosuka bosia sorobo turukubwatia asomoiga boko barikia ababwatani bebya mabyage siasa niko bono oyo koria ekerugo kyobora ibwense David Maraga ayenekeiria abakenya serikali yaye niko bono irache kwenekia obukurumingo sirabore ase ense ase arache koira libagario kweneke tari gochigwanchera ose kwegerera onde bwensi naba eamate yaye moigo yo nigo oikiranwa na baraibande Peter Munya weke magia PNU maseneta we county ya Nairobi Edwin Sifuna niko bono niko bamochire Ruto ne serikali ya Kenya kwanza ase obukurumi Urase somuri kitolina tyambana no warengasayo Robert Roya senjira wikirano ase omoroberi obukorikia ababwatani bebyama byage siasa uyogenderete ase egetikia Uhuru Park imeo mucho Nairobi ogoche goika omwerio ritkoria ankyo ritkoria rero igatia baraini go baikirana asense meyo bakoragwa no yokabeiro monachebi na omonene meyense oyiboigo okorige kerugo kyobora ibwense David Maraga omorai bwekyama gya PNU Peter Munya na boigo moseneta abwe county ya Nairobi Edwin Sifuna asemaraga na Munya babekreteneni emeroberi yebyama byabo. We believe in the indivisibleness of the Republic of Kenya. We are different communities, different religions, but within one Republic of Kenya. So we don't support negative ethnicity. We believe every Kenyan who works and lives in Kenya has a right to enjoy. I want to say that United Green Movement is a democratic party which upholds the fundamental principles of democracy. Accountability comes top on that, transparency, integrity, and all the other values, particularly those enshrined in Article 6
Chapter 6 and Article 10 of our Constitution. Preservation of our environment. That's why we are green. Named Party of National Unity to continue reminding ourselves that building a nation, a united nation, is also a national project. So one of our projects is to continue building a united republic called Kenya. Abaraia bo nigo bamukirie serikali ya Kenya Kwanza ase batebire nige bwato bokurumi obonge ase boigo batebire ebikore by'abantu gusira na gochererwa nigo byabeire binge asobora iborororo korenganirwa n'oborai bwaita. Anybody who is going to take leadership of this country and not coming out clearly and firmly on how he is going to deal with the issue of leadership, the Wananchi are not keen. The Wananchi are keen on stopping the looting of public resources, which is going on with abandon. On the end of abductions and extrajudicial killings of young people. Just yesterday, one of the people here was telling me somebody was being abducted. They have killed over 20 people, young people, since we signed this MOU. So tomorrow, Madam Agnes Zani, we don't want stories. And therefore, when we hear leaders of this country giving illegal orders for young people to be shot, abductions that are encouraged by the state, young people being disappeared, all those things that are outside the law, criminality that is sponsored by the state, we abhor that and we fight against that. Maraga nigo bono arire irabuna abakenya kubarachi komochora buna omurai bwense asobochori bore busyo niga guchia gusibya obokurumi boreo imeyense aseboigo aruroko bore guchia sabasae wesokia na gokonya ense ya Kenya kurwa ase obokurumi. We are going to have zero tolerance to corruption. That given an opportunity, there are a few things I will not do. One of them, I will not steal a penny from the Kenyan people. I will not allow my family to incorporate a company to do business with the government, because that's a conflict of interest. I will not allow anybody in my government to be involved in corruption. As soon as I discover anybody in government being involved with the corruption, I would be the first one to recommend this prosecution. Because unless we stop the looting of public resources, we are just going to have a PR exercise. Kuripoteria Ensoko TV, Erietariane Linet Nyambane. Manjo murigari asomo yoyo hekero chi campaign cha rokandre kubwatanse niko bono umuriki osoboriki bwatani bebyama ao bogendreta segetikia Uhuru Park se county ya Nairobi okoriki oko niko bono gwachagete tukure Jumaine AKga niko bono okoriki okuraje wika omwerio itukoria Jumamosi abu ankyo ababwatani niko bono baburi gwesokia sobonge yo kwerikia asebya mabiri banje tumurikito Edna Mora agotumanya mange. Umoroberio ubukwerikia kwibyama bya kisiasa nigo bwatire rituko rya gatatu ase rituko rya rero imeyegeti kya Uhuru Park igaigo mucio Nairobi ababwatani bebyama ao nigo barure birengerero byabo igoro y'umoroberio yo na gusaba abantu abange besoke mona abasaye na kwerikia ase byamabiri ya banchete TV Ensoko njanyora libaga gukwana n'ababwatani ao nebi na bibyarenge ebirengerero byabo. Joshua lero nto ikira asoko waligania abantu gosoa echama ya Kenya Social Congress egona yesoete omwaka waela mwaka 2024 igo abasae bonsi baliganiwe banyaleko bagosoa party ya Kenya Social Congress yuwe igorete mirangu yaye elinde toruwanire na koleto bosibole bolia omwazirizi okolokunga Church anyona Moseti abwate asokorwanirira kororanga Kenya yasukire gochia se atua yo kuria matunda yo bosibole yamono sana samaleta ngoro kwa Lameki Mayaka lakini abande bamanyete buna Boychild ni litaliane ye stage ya kisiasa inje inde National Youth President ye kiama gya PPOK ye Community Progressive Party of Kenya
echama yaito ya PPOK nere open ase chi aspirant chionsi onde bwensi otete koborie kerogo twakwariganiri ocha ase chama yaito oregister bune member togo support oborie kerogo ekiagere ideology yaito na magenderero no bomo ase abantu baito bonsi nainde nare gotebia ebijana bionsi kiageranje ne kijana nainde bunande president ye vijana ase chama ya PPOK babugata chikura gaki ebijana bieto byabere obembite tukobwata kura ekura yao nere riogiri yao iga ali asetebe 2027 Padiedu Oba, I'm excited to see good organization that we have. Yangu ni kushukuru the party for good organization. Yangu ni kuhimiza wakisi wenzetu tuingie kwa party kwa wingi, Oba party, na we register our staff. Our response, we register them kwa wingi so that we can move forward. Asa marieta ngoro kwa matoke Patrick Osebe inde jeshi ya Matiang'i kwa Jubilee Party nationally na inde ngoro yo MCA wabokera ward ya Nyamira County na yaroni goturaiga ase ngenjo na ebyama byonsi pi bya Kenya ngima byakire ko bwatana erinde birosyo burayi obokasonga asaliriga Kenya na kitobera tari tukoria rero na ende abantu abangi bana bakora komonya monya bana maminto kurwari gusi aige sina iguru none byame biga sibarega iga bakora komonya monyana omuntu bakoje kwa chikura no mwana uyu tokoro Fred Okengo Matiang'i Mlima. Mimi ni mtu wa support ya Matiang'i. Madugu zangu walisoma through free education ile Matiang'i aliangalia, and that is why we are saying Matiang'i tosha. The writing is on the wall. Mene tekel Perez. Matiang'i is the only person who can bring Kenya into sanity. Democracy, I have been practicing for a period of 3 years, and I urge also other people out there, aspirants, join Kenya Social Congress, and let's be members, let's practice our democracy at grassroots level. Etango ku Willis Manyura Mboga, umunyakero go bunge la mwananchi Kenya ngima. Lero etole gaiga Uhuru Park, kugeria mangana yebyama bya Kenya ito na uri yebyama. Intumuna banachama ba Jubilee. Kenya ngima wanza gusi, Mlima Kenya kila mahali paka kule Western Province. Tumekubaliana ya kwamba tutatembea safari moja. Muroberio yobo kwerikia sebyama nigo oraere abo ankyo litukuria Jumamosi chitariki 52. Koriboteri ya ETV Yensoko irieta Nedina Mora. Mwanchumurigaria nase emisa yo mwerio yo kwenekia hoko mwenia mujumbe wense mwibunge Emurua Dikirr Mheshimiwa Johana Ng'eno niko muraiwensi ya Kenya William Ruto nigatia baraibande na biga bananchi kurwase ebunge yo ni county ya Narok engima baikirana hemne nchere moyo kurwa esko yabo yo mwerio muraiwense haigano ira chinga gichoko motogi Mheshimiwa Ng'eno aso koerwa kwenekio bokoreri obuya asense na biga bamenyi bae bebunge ya Emurua Dikirr. Mimi niliamua tuweke Johana Ng'eno awe chairman ya hii maneno ya housing, kwa sababu mambo ya housing ilikuwa ni kazi ngumu, watu wengi hawangewezana naye. Hii program ya housing nyinyi mnajua, imekuwa na maandamano, housing levy iko shida, tumeenda kotini, tumepeleka sijui wapi, na ulikuwa mtu farm. Kuna watu wengi waliniambia wachana na mambo ya housing, wachana na maneno ya housing levy. One of them was not Ng'eno. Leo mimi nasimama hapa kwa hii jukwaa kusema housing inabadilisha taifa letu la Kenya. Therefore, I am directing the Ministry of Housing to rename Shauri Moyo Housing Estate to Johana Ng'eno Housing Estate in the city of Nairobi. Kwa heshima ya kazi ya ujenzi wa manyumba, Mheshimiwa Ng'eno alitoa uongozi wake kama chairman. Mheshimiwa Rais, unajua tuliingia bunge mwaka moja wa 2013 na Mheshimiwa Johana Ng'eno, na tulikuwa kamati moja tukiwa na yeye na Mheshimiwa Oburu na viongozi wengine ya Public Investments Committee, na ile kazi ambayo Mheshimiwa Rais umekuwa ukifanya
ya affordable housing nilisema juzi kwa kanisa. Our country is only poorer today without Mheshimiwa Johana Ng'eno. Haingewezekana tuweze kutekeleza ile kazi ngumu ambayo tumeweza kutekeleza, hasa ya kupitisha sheria ya Housing Levy Fund kama sio uongozi wa ndugu yetu Mheshimiwa Ng'eno. Penzi wangu Johana, kuondoka kwako kumeacha pengo kubwa moyoni mwangu. Ulikuwa mume wangu, rafiki yangu na faraja yangu. Upendo wako utaendelea kuishi ndani yetu milele. Na kwa watu wetu wa Dikir, asanteni kwa upendo wenu. Nitaendelea kuwa karibu nanyi na kuwasaidia kadri nitakavyoweza. Johana, ulipendwa na utakumbukwa daima. Maseneta wa kaunti ya Nyamira, Mheshimiwa Okongo Mogeni niko bono airaneirie mbuya mono bagusibonsi asoko arigania emeyo kwa meria serikali ya koletaro yabo asensemo ya gusiba korogora Dr. Fred Matiang'i kago na kurwa se ward yesise igotoka se bunge ya ebosase ensemo ya kaunti ya Nyamira niko bono Okongo amochire enkwana yomujumbe wensemo bunge ya West Mugirango Mheshimiwa Steve Mogaka na gotebanga nigo aba iyo gotebuna abantu nigo basombetwe kurwa se chinsemo chinde na koletwa ase emekutane iyo Mogeni boyego niko bona amochirio mugabana bwe kaunti ya Nyamira amosinyaribo ase gotaikira na ase emekutane iyo niko bono habwate sire etaro gose abwate sire etaro yo waziri omukoro Dr. Fred Matiang'i gochiase ensemo ya Bongereza aba uzimura yege na mugakora igera jona naroje twachete na babo rigate gachagwa Kalonzo baba na tembea tokagende getige korukwekerenyo abagaka bagacho abanene mugabengero umuntu ku Dr. Fred Okengo Matiang'i egurutwa mugatabo nero gotenera abagusi nero gotorawe kimutwa mangana akaba mayekerenyo embe kagusa paka nonya n'abantu konyara babikirwe Kisi Stadium na batoshiegere stadium bakaigora mugatabo abagusi muamwire 2027 ebo president otokwa Dr. Fred Okengo Matiang'i otabuntu anajeto bakora utadigana ende karo tu arura utu akorire kero abantu tokari koro na uchi Nairobi na ndo kanyaro ruto wasaire korangiria abantu nga konye mogo ndenga injende gusi amangana na roje na raria na nda abantu babo ikagusi ko bako boli una bagusi abantu mbarengo na ndo bagaonjore Kiswahili ngaya ayo Kongo Mogeni bare tatachiroli bakareta abantu bakaire kerenyo akina rumbia bayikora kareta kerenyo Wotana bagusi barengo nje naro je gatware gukwana mwatoire nerieke gusi bona ndinga kimoko cha konjo kanga ntware tataba ikoyese mekotaka ekauri twane jete buna abagusi gosebe onye bali barengo barenga bayikoyo tyangomba boli 2027 chikora cyo president korugusi ngomogwagera nteruya umogwagera moto gwa Dr. Fred Okengo bona ndende ndo bataba tayiwe so mugusi na ndo mwete kemua kolonikia buna mwa chali buna mwa karibisa Fred Matiang'i buna rigitia ruwa babo Kalonzo language boka batira na roji Nairobi abatango mu busibu amwire bona tigato babugatesi buna to kwa na igonye moyiwete radio igo buna tuwa ruwa une mbeli atara buna Matiang'i kana Nairobi Abangereza bali bado kutokambe UK Britain igo bamurangire tigaraje gukwana kuri nyombeli ko rukujita munga njwango te biense kiwoji ko gambe ko roja ko iro president 2027 muri jiwoni ngende kikiyabe yanjye kaba tuwa ijana tuwa nyarari te bako bolinga aigese tuacha no to mugirango koto no mu mugabana ngaire ndo mugabana aji kujina ndatare ngakali vice president tukajiwo mugabana rende nara murana ro ko vice president ya constituency ya kama tayari abantu barawo oyongo tachari kabere sangino bana intu mokaso na ndo tukora agenda ende na bali yuko sangina to marabo songo ne chimboli akale ko nana wono taranga na bali yuko rekirende yuko torocha rochi ochi oyo chi ndo ko mwagera bye bye
Mwanchumo waligeria sorboti uro no toika omwerio so kumanyaria enekiwa sobot koboiga no gusaba kwa nenga gwesemire na kwimanya ya aenekiwe na boigombu ya mona sobo chore gitaseni kyago gya Nsoko TV kubana mbe maso kumanya ayegonsi kurwa se chinsemo bia mona boigo sabali kibaito bamangana aso kubeka ikambia se chinsemo akweneke unanto chiko ya nyora senchira irengia silvagaria Brian Chaka Kelvin Barnabas na boigo Miss F kurwa se studio ya Kabere onkonya kweneke amerogine chibi chango chara senchira irengia chenkuru kwa Clinton Ndigi twara hoboligerio bibemero bya gendo ta sembe ya Nsoko TV ikoroga chinsa isato nande nchikure na gaiga to sange aiga ase enchira ire engia.